kisur bo kendra sarkar bai thokijago kendra sarkar bono thokika bo thokijaka hinui bo samani kongno bono phiroknai tei mane sanai tei kaisa kok sanai rok bagui kok borok dopha rok bagui ang message saklainai मेरी बात सुनो तुम लोग जो तुम्हारा जो कागज पत्र है ना मेरे साथ आके ले आके जमा दे देना कक ब्रक दफा कक ब्रक लैंड कक ब्रक दफा लॉन्ग लिव गुड बाय हेलो हाय Tenang taisa duita topic no tui phaiuka kaisa angka chini ko kisur bo kendra sarkar bai thokijago kendra sarkar bono thokika bo thokijaka hinui bo samani kongno bono phiroknai tei mane sanai tei kaisa kok sanai rok bagui kok borok dopha rok bagui ang message saklainai kokai haisi je tinisuk jora nukmani kendra sarkar no bo thokirai hinui sao kendra sarkar thokirai hingkhe agi bahai khe ADC elaka rihirikha Telangana rajyo ri kwbangma all India obaro dabi daba ribaikha system kendra sarkar ni system chayaya kendra sarkar kanun sino saimano ain kanun bebak use khlaina rungo boma haikhe twlangna klai boma haikhe use khlaina klai bebak saimano kendra sarkar saimaya hingkhe chini product saimaya kendra nwng thik sotik babe nini naithok klaiui onko swnamui mankha hingkhe nono sabo chari riya tongnaiba obviously chari rinai nwng rikanai rukutu structure naithok kaham klaiui swnamui mankha tagui mankha hingkhe nini abo paijaknai hingkhe tei kaisa kok bini art omo haino je jagao kok borok sanai rok ni bagui omo hai klai sisi swnamjakya khungkhe bahai khe manaiba agi kaisa swnamjakha ADC elakar mankha tabuk to obo hai khe swnamjakya khopli manya bahai khe manaiba maya bo kendra sarkar no thokio tatal bono kok riui thokika kok narwkya bo hini samani abo 100% wrong tamkhai wrong hingkha khe main cheater main thokai hingkha khe bosi product kisur si kendra sarkar ya kendra sarkar no dosh tari abo dosh rebo kunu mungsa maya ang obo kendra sarkar ni dige bo kha nangui samaniya bini no mistake wngui tongo santani himtani khlai tani o mistake ni bagui no bo obo hai tei tonjago hingkhe bo bahai khe kendra sarkar bono thokika bono kok riui kok narwkya hinui sai tongo tamo kok no riba bwtui kunu kok kwrui aro ses thalik blai pata kola pata bwstam kwrui aro tabuk hingkhe bo abono nwng bai ang bai reply rijak kijak swngjani kijak bo abono swkang kok sao bono thokio hinui main thokai main thokirai bosi uansuk bai kaham khai main thokirai bosi o dabi no tui thoki tongnai bosi thoki tongo bini aro kono bo new state dong naiya main
bose 1 number ang sija sini bo ang bai ke sini abo banglong no laso ani laso sai klangnai gabo to norok je dabi abo budikai himna klai kono klai abang te sai kana nai ngate kesa kok borok do phane kongno sanai te kaisa norok tabu tipra sa tipra hanoi tipra ni mungbai dabi sanmane abo no bang saima khana nai o jaga o tripura rajyo o first language hingkai Bengali second language hingkai kok borok mo kongno muitu narokdi o turning point mo duita kongno kaisa hingkai Bengali kok te kaisa hingkai kok borok kok o duita no o tripura state to cholibo first language hingkai Bengali second language hingkai kok borok hingkai tabu sasinai tiprasa himani o tipra himani mung abo kaisa dophani mung hongoi maya abo kaisa dophani siriti wngoi maya sini dophani sinijak mung wngoi maya abo kaisa o tipra sa himani o tipra himani abo title si title emoni ko Himangsu Tripura Hongsu Kumar Tripura Rajendra Tripura ba Tripura ege Tripura ba Tripura abo ege abo kaisa title si title o title ni mungrok bai no dophani mung snamboi sankha hingkai maya nongnai obviously mase manphlaya sure abo sure 100% guarantee sure o tipra samung abo sini jatini mungya abo kaisa Debbarma abo hai title si tipra title bai kun dino jatni wngko dophani manthai somra nungya title bai sanmarok obo title si o tipra mani amo norok kaham kai wngko baidi o nongni head kotor o chitoranjan songrokno kisur songrokno animo video phunukdi share khairi obo title si tipra himani abo kaisa title si abo kaisa kuno dophani mung wngoi maya sini main topic ang sanai sini main dophani mung hingkai kok borok dopha si kok borok dopha o jagao sara 19 ta 20 ta kok borok sanani community tongo o community ni bisingo main provision hingkai main language hingkai kok borok oro government Tripura government bo kok borok no accept khaijak Tripura o kok borok language Bengali kri hingkai kok borok si first language tongo tongmani Bangla first language hingkai bahai je o 19-20 dopha tabuk tongmani je chini dopha je kok borok sanani dopha obo jotono kok borok sanani rokni branch nini kok buru hintu o buru je buru dopanjamani abo buru baraya abo chini kok borok borok chini kok borok ni inspire wngmo borok agi o jaga ni sa ayang thang sogui baio beyang sogui baikha bini yang Assam Nagaland Mizoram Bangladesh rok sogui baikha abo jotono chini Tripura ni chini kok borok chini mani kok borok ni hoite inspire tongoi thamani tabuk nini bebak rangkhol ngaipeng molsom nini bebak si bebak mok hindi halam hindi chakma hindi je kono community mizu community je o north east o jotono kok borok ni inspire wngoi achaio aboni bagui no kok borok ni khela kok borok ni against o kebota thani kok borok hingka chini mani kok thai chwng abo porina nangya poriya wngno chwng mano aboni bagui no chini mani chini bohok ni kok haino chini kok thai abo chini kok borok kok chwng abo porina bo nangya wngkha no swijna bo nangya
asai phaikeno chwng abo rwngthango manthango hingke tei kaisa next kok no jotono saimang bai kheno o jagao je jotono language kisa kisa kok borok bai salyapani chwngto abo jotono bebo kok borok mamang abo kok borok bai mangsi inspired wngmo noro uansuk naibadi kok borok bai se inspired wngmo kok borok ni hoito noro achai thangbai o main hwnkha hwnkhe tipra title bai tipra title no dophani mung swnamoi dabi sankai maya abo sure sara bharat borsho ni borok saimani tongo obo wrong sini main language hwnkha hwnkhe kok borok si tripura ni main language bangla kok borok o jagao o tripura ha o kainui no dopha kaisa hwnkhe bangla sanajak dopha tei kaisa hwnkhe kok borok sanajak dopha ang samani kok no grai jana baidi chwng kok borok sanajak si bebak jotono kok borok sago sini kok borok no ekdom modified khaimano nini ani kisa kisa nai no kok modified khainai jotoni basa no angkubui nawui modified khainai kok borok ni bagui se swnamnani chaitokdi norok tiprasa hinui mung pharlaioi agio tribal hinui mung pharlaioi jonojati hinui phano mung pharlaioi bebak alada pahariya tribal pahari rok hinui mung pharui je songduk dopha rok phano hinui mung pharui je jagao wngkha khlai phaimani choba khlai phaimani abo nongni abo wngya bai khe wngya hwnkha hwnkhe je jotono se kok borok ni inspire tongo abo kok borok si kok borok ni hoite no bebak nokhorpaikha chini kok borok ni hoite no hingkhe bai khe wngnai tiprasa hinui tiprasa ni mung bai norok samung tangmang kok borok ni bagui khai samung tangjakya aboni bagui no kwchai tongo kok borok bo pass wngya yango ha ni bo pass wngya abono main kok bai ha bai khai pharui nanai swnambui nakaisi wngnai kok borok land kok borok kok sanaijak kok borok dopha kok borok land masa wngkha buru ang kobar buru dopha hinui kok pir tongo bini abo chaya borok buru chini kok borok ni inspired wngmo chini hoite se borok achai o naki bong ni hoite chwng achaya borok chini sai bo kom mane chini dopha no borok haifano borok chini sai kom ya diba chwng Debbarma rok kwbang wngna belai Debbarma rok tamo koksa kok borok sago o tipra rok tamo koksa borok kok borok sago murasing rok tamo koksa kok borok sago rangkol rok tamo koksa rangkol bo kok borok sago bonga bo kok borok no o Bhojpuri bai wngkha wngma hai bihari Bhojpuri Jonakpuri kwbangma obo hai puri obo hai khe thango chini kok borok bai inspired wngmo tei kok buru bo chini kok borok ni hoite no inspired wngui thango no jotono mokol kiyok bairi tei kaisa kok obo jotono norok bo uansukgui naibaidi kaham khai chini jaat o title bai pharjakmani tipra dangna klai kok borok sanaijak dangna klai chwng kok borok sago kok borok sanaijak si tei o rajyo o bo bangla and kok borok is the language running here o jaga choli tongo bangla hwnkhe first language kok borok second language tabuk norok sari o jaga duita se joto jati kaisa bangla sanaijak kaisa kok borok sanaijak obono bai khe title ni mung rok bai swnam title ni mung rok bai sankha hwnkhe successful wngkhlaya tai success wngya ani kok khwnabudi sara tripura ni kok borok sanai rok
19-20টা দফা 19-20 আবো যতন কক ব্রক যতন কক ব্রক ত্রিপুরানি ল্যাঙ্গুয়েজ বেঙ্গলি ল্যাঙ্গুয়েজ এন্ড কক ব্রক ল্যাঙ্গুয়েজ গায় আর বরনি নরক যতন কক ব্রক যে বুকং বারাকে যতন কক ব্রক সানাই যা কক ব্রক দফা আলাদা আলাদা খাংনা টাंनाय আবো খাংমানি বুংয়া খাগैबो नंना आबो कोन चागला useless आं नंखाजाक दा kaisa ngkodi noro pal khlaiyo ingyakai tabo sari go Mr. Product khanade product nina abo nina tipra mungbai maya nina abo title ni mungbai dopha ni mung swnambai kun dino maya kok borok dopha swnamdi kok borok land abo mannai tei kaisa kok nung nini je tipra motham bile abon certificate jotno anjago tui phebidi ano joma ri phebidi tei kaisa norok dophano phiyokna mujung khangkai o kok borok sanai ja dongno phiyok bainani mujung khangkai soi lama o phare mung alda takhare nini IPF dibo nini tipra mothabo tai nini kwbangma dol chikon baijak tongmani abo jottono nongni ingkogoi swnambai nong khata register boi anjagori phaibadi oba hengkai ang tabuk leader jotoni o Tripurani kok borok sanai rokni leader head leader product kisurpan an kok khana klaio khanaya hingkai jak janbai ja choli taipono kong kotal kok kaham sanai nongni je certificate joton tui phebidi anjago joma ri phebidi je kok borok sanai rokni je political party joda ani ingkogo anda register je nongni file tail tongmo joda anjago ri phaibadi kok borok dopha kok borok land bai se fight khainai tabo abo last fight ang success khairanai kok borok sanai jak soi lama tui himya bagin chungyo yang tongo sari bono bini je kagos potro jotono ano ri phaibadi hinai tin simi ang ketal leader bin saipono gyan ganang ang product kisuni saipono khanare bono anmo video naire bono tei kaisa kok kongnai hangkai norok an kongnai hangkai naya byaktigoto ma khlaini ja borok ma thumnai borok ma rotongnai borok ma kannai tei ma sanai tei kok ma pirnai kok khnai hangkai nini bota Indian bahini phari ketal khlai swnam chinai ketal ya kwcham no kwcham ni tei waisa kwcham no tei waisa ketal swnamnai chong kok borok sanai jatji obo hai klai ta khakjakdi o jaga jotono kok borok sanai jak dopha chwng tei kaisa kok bo thokijago himani kendra sarkar thokiya bo chong thokibo bo chongno thokibo men ang kwbangma bini kongno sana kaisa sabaya bo sabu wngko Debbarma Singh bini rajbari ni simi Delhi jora himyara hapro botam hinsa bo puila o Debbarma Singh bini o thangpro maybe Bihar se pedal yatra karunga hinsa bo khlaikya pedal yatra thokirai ada hangkai abo kwbangma bini kok thokirai kok kwbangma tongo ang bini kok thokiman no abono ang jawab kok phirok tongo kok ribu kong nargya bo tamare kok ribu kong nargya sa kwbangma kong nargya tei sana tongo sa sabaya saka hangkai obo simiya poroman bodro bai borno phunukgwi mano bo tam choli tong tam choliya norok je jaga o ano himani command hamya rimani ano je himani
buskang nukjagan gyan sabon bisi kebang gyan saboni kom gyan bangjak bayona number 1 sanamnai bodi brasa rokno kokrok sanai rokno ti brasa title ni mung abo title se abo kokrok sanai jati se kokrok sanai rokno se bose number 1 sanamna po borke number 1 sanamnane awan bagai nang ane boa number 1 bakson ni pun jimna ani tebo bono kok phiroknani ani ungkogoi phaio tamoni bagai hingka ang corona virus biti pirnai ang binamane accept khaimia norok ano corona virus biti piru khnoi ola cover haingjamani mane bo budi khelaiye bole kaisa kusi cafe tong tongnai lekha pora kam khai poriya ui phainai ba kok je bang no hamya hamya mansuk tona hamya borok da bora corona virus biti ma nindro obo hino hingga bo khai budi khe number 1 sanamnai cha bini khe kok ha kalaijak ta bui kok pirmani hingka hingka ungkogo klai ungkogo uri thangkata hokul bai baksa hokul chawui hingke bini kok pirma hingka hingka ekdom hao kalaijak ta number 1 swnamna po number 1 swnam klang thangmai angna number 1 sana thangka hingka porok kisur ansai okra ang bini sai kusu omoni tui nasik hingka bonsai sikang thwina klaio bonsai okra ang bini sai kusu ang bini sai ulo thwina klaio bonsai okra bonsai sikang thwina klaio nai tongkana na nung porok kisur nung thwiya sani sikang kok borok sanai rokno nung number 1 swnam klang thangmai angna joli ti tini khai ang kok borok basi saku kok borok bai mang sai tongko 1 घंटा हिंदी bai sai kana rono 1 घंटा हिंदी से बात करके दिखाऊंगा आपको मैं पैदा से हिंदी नहीं हूँ लेकिन तुम से ज्यादा हिंदी बोल सकते हो मैं अच्छे से सोच भी सकता हूँ चैलेंज करेगा आ जाओ मैं आप प्रोडक्ट किशोर के साथ चैलेंज करता हूँ हिंदी बोलने के लिए हिंदी से बात करने के लिए I can challenge you in the English also in the name of English. What do you want to challenge with me? How many languages you want to challenge with me? Come. Don't be so silly. Don't be so over smart. तेरा जो जमीन है ना तेरा नानी तेरा दादा का दादाजी का है ना वो टैक्स लेके लगान ले लेके धनी बन गया तू धन संपत्ति बन गया तुम लोगों का तुम्हारा दादाजी का वो संपत्ति तुम लोग कोई अच्छे काम करके नहीं कमाया सब देश को लूट के लगान लेके ये पैसा घर सब रास्ता गाड़ी बंगला ये सब कमाया है तुम्हारे जिस्म में तुम्हारे बॉडी में कुछ नहीं मतलब कुछ नहीं है I can challenge you तेरे दादाजी तेरा नानाजी ना लगान ले लेके धनी बन गया तू अभी यहाँ आकर हम लोगों को ओवर स्मार्ट दिखा रहा है ना How much you know? मेरी बात सुनो तुम लोग जो तुम्हारा जो कागज पत्र है ना मेरे साथ ले आके जमा दे देना कॉकब्रॉक दफा लैंड कॉकब्रॉक दफा लॉन्ग लिव